Hnub no kuv los ntsib nej na, cov phooj cov ywg los cov niam cov txiv, los yog cov nkauj cov muam los tej txheeb tej ze sawv daws. Tsob no nej yeej paub paub nej lawm os. Tej uas nej yeej paub paub nej, nej yeej paub paub nej, nej siv siv nej tab sis mas uas hnub no uas kuv muab coj los thaij tso rau hauv no rau peb sawv daws tau saib thiab yom. Peb sawv daws tau saib tias ua li no kuv siv zoo dab tsi nej siv zoo dab tsi na. Tej uas nej yeej siv zoo zoo nej los uas kuv kuj ho tsis paub. Tej uas kuv kuj siv zoo zoo kuv los nej ho tsis tau paub ces uas kuv thiaj muab thaij rau no. Tsob no mas uas raws kuv paub, raws kuv paub thiab uas mas yog tsob no peb hu ua nim no ntsuas ntsev na yom. Ntsuas ntsev los yog nroj rog. Nroj rog no mas uas tus kav rog rog ces cia hu nroj rog xwb os. Nroj rog no mas ib txhia thaum ub mas lawv hu cov niag paj dawb es nyo hau ntawd mas lawv hu nroj rog no thiab na. Tab sis tsob no lub npe tiag tiag mas peb hu ua ntsuas ntsev na. Tsob ntsuas ntsev no nyob rau Nplog teb, peb cov niam cov txiv peb ua teb yeeb mas peb ntxub ntxub tsob nroj no kawg nkaus vim tias tsob nroj no nim no koj dob los yus tsis tuag. Loj loj li kuv tsob no no ces peb muab khawb rho hlo hauv paus ces peb muab ntxeev tiaj kiag es tso lub hauv paus ziab tshav thiaj tuag, thiaj tuag. Txawm tuag los niag kav tseem ntsuab xiab nyoos ob peb hnub tsis txawj tuag ces cov niam cov txiv ntxub ntxub qhov no na. Hnub no nej yeej ua li kuv hais, nyias yeej paub paub nyias, nej yeej paub paub zoo zoo rau nej, tab sis mas tej zaum nej kuj ho paub dua kuv los kuv kuj tsis paub, tej zaum nej kuj ho tsis tau paub los kuv kuj tsis paub thiab. Mas tsob ntsuas ntsev no no mas uas kuv siv los zoo rau ntawm ntshav qab zib na. Ntshav qab zib nej rho kiag, nej muaj nej rho ib tsob no los tau nej mus tshav puam na. Tshav puam xwb es mev muag muag na, cov no na mev muag muag tab sis me me xwb, ib nyuag khawm tes me me aiv nyem nkaus no xwb mas 1 dollar thiab os. Mas uas tsob ntsuas ntsev no kuv kuj tsis paub tias nej siv zoo rau nej dab tsi, tab sis mas kuv siv zoo rau kuv uas ntshav qab zib na. Ntshav qab zib, ntshav qab zib, ntshav siab ntshav muaj roj los kuv kuj tsis paub li, kuv tsuas muab rhaub haus tas zaj tas zog xwb na. Ces uas nej muab rhaub tau no ces nej muab tso rau hauv uas nim no nej cov dej nej haus ces yog cov no xwb no los mas hais ncaj qha li no rau nej na. Nej cov dej nej haus ces yog cov no xwb. Nej mus qhov twg los nej muab tso hauv uas lub taub dej ces nej ntim cov no mus, nej nqhis dej thaum twg ces nej haus cov no na. Nej haus tsis sam ib xyoos xwb nej ntshav qab zib nqaim kiag tas nrho tsis muaj li os. Kuv mas kuv hais no rau nej ne. Ok, no mas kuv hais ob peb lo lus Meskas uas txuam yuaj rau hauv, tsis meej los thov nej cov uas paub lus zam txim thiab vim tias kuv tsis paub lus na. Okay, this plant, I don't know what's your call, okay? And you see flea market and Mexican sell this $1 for each, but very small. It is good for, you know, sugar blood, okay? Sugar blood, you can make it for the boil and you put in the bottle, you drink every day. In your water and you drink every day, every night, doesn't matter. You drink only this. Around 1 year, you down blood sugar, okay? Believe me, I don't know what's you, but I talking about me, and maybe you and me is different blood, okay? I talk about me, I don't know you so, but myself, I drink this 1 year, I don't have any sugar blood, okay? Mas kuv hais no rau nej xwb. Cov no, nim no Mev kuj muab muag rau sawv daws coj los ua, cov paub ces lawv kuj coj los muab ua nqaij noj tej thiab na. Nim no raws li kuv paub ces tsob uas no no ces kuv muab coj los ua rhaub haus na. Zoo li tsob no ces kuv muab ua ob zaug los peb zaug rhaub haus tsis muaj thiab na. Tsis muaj thiab ces kuv muab ua rhaub ib zaug no mas ib qho ib khawm teg no mas kuv muab rhaub ob zaug na. Vim tias kuv rhaub ib zaug ces kuv muab tso rau hauv uas tau ib yam nkaum uas nws txhob tsw thiab na. Ces uas kuv haus cov kuv rhaub ib fwj no rau hauv uas taub dej ces kuv haus tas ces kuv rov qab muab rhaub ib zaug rau hauv ces vim tias cov no mas muag muag, koj muab rhaub tas ces koj muab tso rau hauv taub yees ces uas koj haus cov koj rhaub ntawd tas ces koj muab haus rhaub ib lwm ces muab pov tseg xwb na. Ok, ces kuv ntsib nej li no xwb cov niam cov txiv cov phooj ywg, cov nkauj cov muam los yog cov txheeb cov ze. Yog nej, kuv kuj tsis paub tias nyob ntawm nyias na, ho kuv ces kuv haus cov no ib xyoos xwb ces kuv tsis muaj ntshav qab zib tsis muaj li lawm ces zoo li lawm los cov phooj ywg. Ces nim no kuv kuj haus nraim thiab os, yuav kom tias kuv haus heev kuv kuj haus tsis heev. Yeej ua li los qhov ntau ces kuv yeej haus li no na. Ok, ntsib nej li no xwb os cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, tej nkauj tej muam tej txheeb tej ze ntsib nej li no na.